अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज हम ऊपर तो फिज़ा में तो पहुंच गए थे पहले ही, मगर दोबारा ज़मीन पे उतरना पड़ा। कागज़ भूल के मैं ऊपर चला गया था। बाज़ पहली आयत वाला हिस्सा लेता था, वो दफ्तर में बंद थे, इसलिए 5 मिनट देर हो गई। वापस नीचे आके फिर लेके आया हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ा हज़रल क़िस्मत उलुल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन फर्ज़ुक़ूहुम मिन्हु वक़ूलू लहुम क़ौलन मारूफ़ा। और जब तरके की तक़सीम के वक्त Terekenin bölüştürülmesi zamanında akrabalar ve yetimler ve miskinler gelmiş olsalar onlara da biraz bir şeyler verin ve onlara iyi söz söyleyin. Bu ayet üzerinde biz dün konuştuk. Bu arada yetim torunun konusu daha vardı, devam ediyordu. Bu konuda biraz daha fazla izahat gerekiyordu. Ben söylediydim, Hz. Mevlana Gulam Resul Raceki radıyallahu anh'ın güzel bir makalesi yayınlanmıştı. Onu dahi sizin önünüze koyacağım, onun delillerini. Bir konu Malik Seyfur Rahman merhumun bir makalesi dahi Al-Fazıl'da yayınlanmıştır. Bunun hakkında değişik tartışmalar yapılmıştır. Onun detaylarına girmeye gerek yoktur çünkü sonunda son söz aynıdır bizim fıkhımıza yazılmış olan ve o da ve ben de onu kabul etmiyorum. Onun için söylediğim sözün delillerini vereceğim fakat bu son karar değil. Son karar geleneğe göre bizim meclisimiz ifta bunlar üzerinde düşünerek meclis bana yazarsa o zaman son karar olacak. Değiştirilecek mi değiştirilmeyecek mi fıkhın o konusu. O zaman resmen karar vereceğiz. Şimdi dersle alakalı olarak anladıklarımı size beyan edeceğim. Mesela bir konu Hazreti Malik Bey açık olarak yazıyor makalesinde, yetim torunun mahrum olması konusu mensus değil, içtihada bağlıdır. Yani yetim potenin mahrum oluşu meselesi diyor. Bundan anlaşılıyor ki eğilimi ne taraftadır. Ancak verdiği karar iyi bir niyetlidir. Onun için uyandırdığı etkiyi tekrar yok etmiştir. Çünkü içtihada bağlıdır. Bunda hata ve sevap her ikisi olabilir. Sevap ve hata olabilirse, ihtimal olabilirse o zaman olması ya olmaması eşittir. Ne bunun delili ne de onun delili var. Ondan sonra verdirmenin de bir delili yoktur. Eğer vermeyişinin bir delili yoksa o zaman verişinin de bir delili yoktur. Fakat ben şimdi detaylı olarak size bu konuda kendiliğinden bu meselelerden fıkhının bugünkü ihtiyaç tartışmalardan olmalı olan ve bunları ben size arz edeceğim. Değişik İslam ülkelerinde bu arada yeni eğilim vardır. O da toruna bir şeyler verelim diyorlar. Ve bu delil ki nasıl verelim bu ihtilaf halindedir. İslam ülkelerin çoğunda
bu karar verilmiştir. Orada da aynı yola benimsenmiştir. Bizim fıkıh, Ahmediye fıkhındaki tarz benimsenmiştir ve denmiştir ki güya sanki torun hakkında vasiyet etmek dedenin bir görevidir. Farzdır ve eğer o farzı yerine getirmezse Allah-u Teala'nın cezası yalnız söz konusu değil. Biz anlayacağız ki sanki o vasiyet etmiş diyeceğiz. Ve eğer vasiyet etmezse o zaman torun kız ve erkeklerin hakkıdır ki kazaya giderek bu karar çıkartabilirler. Ve kaza bu konuda lazimen karar verecek. Ki o onun farzıydı. Onun için sanki vasiyet etmiş gibi sayılacak. Şimdi bu çok karışık bir meseledir. Farz nasıldı? Eğer yapmasaydı sayılacaktı. O zaman Kur'an-ı Kerim ne dedi ki onların payı vardır, niye demedi? Çok tuhaftır. Ki ona vasiyet ediliyor ki sen bunlara göre ispat edeceğim ki bu batıldır. Deniyor ki çocuğu ölmüş olan ve onun kardeşleri daha var olanların görevidir ki o oğlan hakkında vasiyet etsin. Eğer etmezse fark etmez. Çünkü biz ona mutlaka verdireceğiz. Onun için biz zannedeceğiz ki sanki vasiyet etmiştir. Bu çok tuhaf bir mantıktır. Kur'an-ı Kerim'in mizacına tamamen aykırıdır. Bu olamaz. Mümkün değil. Kur'an bir taraftan direkt olarak söz söyleyeceğine ters olarak söylesin. Bu fakirler böyle yapmıştır. Kur'an-ı Kerim bu yola başvurmamıştır. Bu Kur'an-ı Kerim'in karar vermiş, bu karar verişinin zararları o kadar fazladır ki niye onları tartışıyorlar? Mesela torundan bahsediyorlar ama kız tarafından niye onların tartışmaları niye yapılmadı? Kız dahi haklı idi. Siz karar verdiğiniz cehalet zamanının çok yüce bir şekilde Kur'an-ı Kerim'i bütün dünyanın önüne koyuyoruz. Kadın vereset olarak bölüştürülüyordu. Şimdi varis oldu. Müsteşrikler dahi, mutaassıp müsteşrikler dahi konuştuklar ki güzel, maşallah ne güzel karardır. Ve kendi ulemalar o kızı sanki mahrum görüyorlar. Çünkü o zaman torundan niye bahsediyorlar oğul tarafından? Kız tarafından olan torunlara niye söz konusudur? Hepsinin verdirilmesi lazım olmalıydı. O zaman dulun ne günahı var? Bir kızın bir erkeğin dulu ki çocuğu yoktur. Eğer varis olsaydı onun duluna bir şey verilmez miydi? Kur'an'a göre 1/4 kendisine verilirdi eğer çocukları olmasaydı. Onun zikri yoktur burada. O zaman ne fıkıhdır bu? Kur'an-ı Kerim'in konusuna girer ve bütün nizamı bozar. Usulü karar yalnız şu olmalıydı. Baba yaşıyor iken çocuklar haklı mıdır değil midir onun malında? Eğer onların hakkı varsa o zaman kızlar da aynı şekilde haklıdırlar. Erkekler nasıl haklı ise. O zaman çocuğu olmayan çocuklar dahi haklıdır. Evli olan onlar dahi haklıdırlar. Sonra çocuğu olmayan çocuklar hiç evlenmemiş olanlarda dahi haklıdır. O zaman hepsinin şeriyete göre açık olarak nasıl Allah-u Teala beyan ettiyse öyle verdirilmesi, öyle bölüştürülmesi lazım. Adamın bir oğlu varis oluyor. Ölümünden sonra buna göre ölsün yahut ölmesin. İslam şeriyetine göre kendi babasının terekesine varistir. Sanki onun hayatında ölmüş gibi. Gecikmeli oluyor. Bekliyoruz ki o ölsün ve ondan sonra amel edelim. Bu askıda tutulmuştur. Sanki baba ölürse o zaman karar verilecek. Usul budur bunların kabul ettiği. Şimdi
Bir çocuğu olmayarak birisi ölürse yahut evlenmeden ölürse onu nasıl çıkaracaksınız? Hiçbir yasa yoktur onu çıkarmaya. Onun için şöyle anlaşılacak ki bir çocuk öldü, ikinci öldü. Her ikisinin parçaları önce verilsin. O zaman anne eğer yaşıyorsa onlar çocuksuz ölüyorlar. Onun annelerinin payı çıkarılsın. Ve geri kalan payı varisler arasında bölüştürülsün. Nasıl kalalenin veresesi bölüştürülüyorsa ve kalalenin payı verilmekle öyle bir olacak ki onlardan hiçbirisine verilmeyecek. Kız kardeş erkek kardeşine verilmeyecek. O ayrı kalacak. Sonra dul beyan ettiğim gibi o zavallı niye mahrum kalsın? Anne, karı koca iki kişidir ve birisinin çocuğu ölüyor. Karısını dışarı mı atacağız? Yahut ölünce geri mi gelecek payı almak için? Gelirse ne cevap vereceksiniz ona? O lavaris öldüyse, çocuk bırakarak nasıl öldüyse o nasıl lavaris ölmedi. Bütün vasiyet nizamı Kur'an-ı Kerim'in bu kararlar neticesinde bozulmuştur. Bu da Kur'an-ı Kerim'in talimatına araya girmenin gerekli bir neticesidir. Cahilane geleneklere tabi olunmuştur ve Kur'an terk edilmiştir. Temel usul budur ki her insan kendi malına sahiptir yaşıyor iken. Her kim verese almadan ölürse o artık öldü. Ve hadiseler neticesinde bir ailede bu gibi durumlar söz konusu olur. Ona mani olmanın hiçbir insanın yetkisi yoktur. Birisi zenginleşir, birisi fakirleşir. Bu nereden çıkarıldı ki hepsine bir durumda tutalım, eşit tutalım bütün çocuklar. Mali durumların ihtilafları bu eşleştirilemez, eşit tutulamaz, mümkün değil. İslami vereselerde Karl Marx'ın hiçbir usulü burada geçerli değil. Allah-u Teala bazı iktisat kanunları, yasaları çıkarmıştır. Onların önünde eğer onlar yürürlüğe konsaydı hiçbir Karl Marx'a gerek kalmazdı. Çünkü terekeler nasıl bölüştürüldüyse bazı ellerde bunlar birlikte bulunamazlar. Ve birisi ne kadar sevmesin eğer öyle birden nerede böyle bir çiftçiler geldi ki varis olsunlar. İştiraki komünist eğilimler İslam ülkelerinde ki vardır şimdiye kadar ki orada komünist ülkelerde eğer petrol parası birdenbire ortaya çıkmasaydı ve bazı insanlar gasibane bir şekilde ona malik olmasaydı o zaman İslam ülkelerinde az olurdu bunlar. Bu eşitsizlik. Ama diğer ülkelerde bir tarafta çok fazla zenginlik vardır ve diğer tarafta insanlar çok temel ihtiyaçlarının seviyesinde daha aşağı inmişlerdir. Bu İslami ruhuyla ilgilidir. Allah-u Teala ne yaratmıştır ve o karar vermeye yetkisi vardır ve merhamet adı altında sizin onun işlerine karışmanıza hakkınız yoktur. Eğer karışırsanız bütün nizamı bozarsanız o sizin bu hakkınız nereden doğdu? Lizzakare mislu hazil unsayyen. Yasa budur. Gelecek ayetin unvanı başlığı olmuş olan. Bunu öyle bozarlar ki şimdi bakın diyorlar ki eğer oğlan babanın hayatında ölse varis olacak. Çünkü diyorlar ki onun çocukları, torunlar varis olacaklar diyorlar. Kızlar niye olmayacak? Ben bunu bırakıyorum. Daha önce yaptım.
Bir örnek önünüze koydum. Oğlan varis hükmündeydi. Onun için mutlaka alacak. İster vefat etmiş olsun. Onun veraset hakkı onun evladına muntakil olacak. Şimdiye kadar bir tezat yoktur. Ancak bu yasalar detaylı bir şekilde bakarsanız diyorlar ki 1/3'ten fazla verilmeyecek ona. Birisinin hayatında ölmüş olan çocuk ve çocuk bırakırsa ve diğer çocuklar ve kızları olursa o zaman ölen erkeğin 1/3'inden daha fazla verilmeyecek. Bu 1/3 nasıl verilecek? Bu nereden geldi? Onu daha sonra tartışacağız. Ancak bununla kabul ediyorlar. Bunun anlamı şudur ki eğer bir kız olursa ve bir erkek olursa bir erkek ölenin hayatında önce ve ölmüş olursa terekesi bölüştürülecek olanın hayatında onun ölümünden önce ölmüş olursa geride ne kaldı? Biz de bir tek kız. Bir tek kız kalırsa onun yarısı dendi. Allah-u Teala yarısı demiştir. O yarısına malik olacak, sahip olacak. Ve vefat etmiş olanın evladına 1/3'den fazla verilmeyecek. Kız fazla aldı ve erkek az aldı. Bu yasaya göre. Çünkü Allah-u Teala'nın yasası değil, insanların yasasıdır bu. 1/3'in yeni yasaya onu uygulamaya çalışıyorlarsa çok tuhaf neticeler söz konusu olur. Ve çok tuhaf şeyler. Eğer varis idiyse kız kardeşinden 2 misli eline geçmesi lazım. Kızına eşi dahi alamadı. Ondan dahi az aldı. Bunlar hala Kur'an'a göre bunlar diyorlar ki biz vereseyi ve terekeyi bölüştürüyoruz. Ve bu ruh aynı bizim fıkhımızda da vardır. Ve beyan ettiğim ve daha sonra beyan edeceğimin ışığı altında tekrar bunun üzerinde tartışmamız lazım. Kur'an-ı Kerim'in açık ruhuna aykırı kendi merhametimiz neticesinde karar verme yetkisine sahip değiliz. Bütün bu fıkıhda kızın çocuklarından bahsedilmemiştir. Yalnız erkeğin çocuklarından bahsedilmiştir. Eğer Kur'an'ın hükmü varsa bütün hakları verin. Hepsini verin. İster yanlış da olsa en azından diyebilirsiniz ki siz iyi niyetle hata yaptınız. Ancak eğer onu bırakarak karar verirseniz Kur'an'a aykırı olan yahut ahmaklıkla yapmışsınız yahut da hata yaptınız, üçüncü bir hüküm verilemez. Onun için bu durum aynen bırakılamaz. Usullere tabi olarak Kur'an-ı Kerim'in usullere göre bu muamelelerin kararı verilmedikçe, ikincisi Pakistan'ın yasası. Bütün İslam ülkelerinden başkadır. Onlar kendilerine göre bunu göz önünde bulundurdular. Bir bakımdan daha iyidir. Bazı fakirler, uzman Ahmediler zannediyorlar ki Pakistan'ın yasası İslam'dan uzaktır diyorlar. Ve diğer İslam ülkelerinin yasası İslamiyet'e tabidir diyorlar. Çok tuhaf delil ileri sürüyorlar. Pakistan'ın yasasını size söyleyeyim. Pakistan'la yalnız erkenin çocuklarına değil, kızın çocuklarına dahi verese kapsamına alınmışlardır. O yasa nerededir? Ver onu bana diyor Emirül Müminin. Onun detaylarına daha sonra gireceğiz. Yalnız şu var. Ancak Pakistan'ın yasası yine eksik kalır. 1/3 tartışması yapıldı mı yapılmadı mı? Tam okuma zamanım yoktur. Ondan sonra bana söyleyin. Onun belli başlığı, ana başlıklarını yoktur burada. Özetini çıkardın, evet. Pakistan'ın yasası obligatory bequest adı altında konmuştur, çıkarılmıştır. Dede
ve kız veya erkek tarafından adalet mahkeme karar verebilir, sanki o bir मेरे ज़हन पे जो सब ये वजह है बुनियाद उन्होंने vasiyet etmiş gibi sayılacak. जो हमारे फुक़हा Temeli ने बुनियाद बनाई 1/3'dir. Bizim Ahmediler diğer fıkihlerin temeli gibi onlar bir temel yaptılar. Sanki o bir vasiyet yapmış gibi sayılacak. दूसरी रज़ा ताला Ve aynı mahkeme जो कि yer tutulacak. Bütün diğer मुतवफ़ा ने असलन vefat eden मुतवफ़ा ने असलन अपनी वसीयत aslan kendi vasiyetinde ne beyan ettiyse ben anlayamadım. इनहेरिटेंस बाय राइट का Yasa ऑब्लिग inheritance by right diye yasa çıkarılmıştır. O obligatory bequest yani की रोशनी lazimen olan vasiyet. नाम है Onun işi altında yasa çıkarıldı. Onun ismi inheritance by right yasa çıkarılmıştır. Erkek ve इस्लाम के kızın ölümü कहा जाए इस्लाम से दूर üzerinde bu İslamiyet'e nispeten daha yakındır. Kız ve oğlanın vefatı neticesinde o terkeden önce vefat ederse mütevaffanın çocukları उसी हिस्से eğer o zaman yaşıyor olsalar उनकी माँ या बाप बंद aynı payın annesi babasının yaşıyor olsaydı bir pay alacaklardı. Ona varis olacaklar bu çocuklar. Burada yine 1/3'inin vazahi icahatı değil. Eğer obligatory bequest'e tabi ise bu bütün fakirler bunu kabul etmiş olanların yanında manası şudur ki ऐसी सूरत 1/3'den fazla bu durumda baba vasiyet edemez. आयत की तरफ वो इस Çünkü से और उससे रोशनी ले रहे हैं बजाय bu konuyu उसके ताबे bir ayetten ayete döndürüyorlar. O ayete göre bütün fakirler kabul ediyorlar ki burada gayri varisin vasiyetinden bahsediliyor. Onun için bu konuyu anlamak gereklidir. ये फरमाया गया है कि वसीयत करे जब तुम्हारे पास जब Vasiyet etsin diye dediği ayet. करो Birinize ölüm gelirse vasiyet edin. Bu obligatory'dir. Farz vasiyet. उसकी तफासिल में Ve vasiyet ne yapın? Onun detayları yoktur. कि क्या कुरान Bunun üzerinde tartıştılar. Kur'an-ı Kerim'in bu ayetinde कर दिया है जिसमें diğer vasiyetle ilgili ayet ortadan mı kaldırıldı? Orada detaylar vardı. Erkek şu kadar alacak, kız şu kadar, anne şu kadar vesaire vesaire alacaklar. Yahut o ayet bunu mu ortadan kaldırmıştır? Çünkü eğer bu onu ortadan kaldırmadıysa bu nasıl o ayet aleyhinde birisi vasiyet edebilir? वसीयत करी Eğer o bunu ortadan kaldırdıysa o zaman zaten vasiyet edemez. Bu ayet nasiye mansiye olacak, unutulmuş olacak. Bu tezadı ortadan çıkarmak için aslında tezat değildir bu. Fakirler şunu anladılar. के हक में वसीयत है Burada gayri varis hakkında vasiyet vardır. और वसीयत जिन लोगों के हक में कुरान ने वाज़े कर दी और खोल दी कि बेटा दो Ve Allah-u Teala açtıysa ki erkek iki kısım, kız bir kısım alacak. Bu ayet insana hak vermez ki siz ona girin, araya girin. 3 हिस्से Herkesin kendi terekesinin 1/3'sine kadar gayri varise vermeye hakkına sahiptir. Vasiyet budur. रात में अभी मजीद Bu konu kendi zatında daha fazla araştırılmaya muhtaçtır. 1/3'ün hakkı nereden çıktı? Kur'an-ı Kerim'de yazılı değil ki gayrimusiye 1/3 kadar verebilirsiniz. इन बातों को Hatırladığım kadarıyla पढ़ा था तो ज़्यादातर बिना biz onu okuduğumuz zaman हदीस पर है fakirlerin temeli bazı hadisler üzerinde temel vardı. Onlardan anlaşılıyor ki बाज Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı fedakarlık yapanlara dedi ki 3'ten daha fazla ben almayacağım. के हकूक़ हैं उनमें Geri kalan sizin çocuklarınızdır. Onların hakları vardır. Onlara verin. किसकी असूल बनाए Bunun üzerinde fıkıh usul hazırlandı. Ve unutuldu ki मजबूत तर्ज aynı hadis साबित है yahut ondan daha kuvvetli hadislerden anlaşılıyor ki Hz. Ebu Bakir radıyallahu anh
सारा कबूल कर kendi bütün malını verince hepsi kabul edildi. रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब निसफ Ve Hazreti Ömer radıyallahu anhu yarı mal getirince kabul edildi. Nisf malı, yarı malı. तारीन हैं और सीरत के मज़ामीन उनमें Ve bu siretin बड़े जोशो खरोश konuşmalarında ve makalelerinde coşkulu bir şekilde bundan bahsediyorlar. गैर मामूली बात सहाबा के गैर मामूली Ve sahabların olağanüstü तरह जाहिर करते हैं fedakarlıklarını gösterirler. किया और वो क्यों कबूल नहीं किया गया Bu niye yapıldı ve o niye kabul edildi? तो क्या Eğer bir yerde kabul edildiyse o zaman bunun anlamı bu olmayacak mı? Ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem के इखलास के her fedakarlık yapanın ihlasın seviyesini göz önünde bulundurdu ve onun kalp hissini dahi düşündü. Ailesi ile olan alakalarını dahi göz önünde bulundurdu हाँ हजरत ve öyle kararlar verdi ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in कोई फिक्री फैसला ferasetiyle alakalıdır. Fıkıh ile ilgili bir karar vermiyordu. सल्लल्लाहु अलैहि Feraset ile ilgili olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birçok şey gözünün önünde bulundurulmuştur. Fıkıhda onlara çekerek ulemalar çok zorluklara girdiler. Düşünmezler ki अपने माल का temel aynıdır ki herkes kendi hayatının malına sahiptir yaşıyor iken. जिंदगी में उसका Temel budur. Ve babanın hayatında onun oğlu ve o kızının hakkı yoktur. उनकी अच्छी तरबियत करो उनकी परवरिश करो उनकी रबूबियत करो Allah-u Teala onları iyi terbiye edin, onları güzel bir şekilde yetiştirin. O kadar başka bir yasal hakları yoktur. Bazı kimseler iç kavgalarından dolayı böyle insanları mahrum etmek için zahirde hayır elbisesini giyerler. अब करते हैं वैसे पहले Ve cemaat adına şimdi olduğu gibi daha önce de yaparlardı. उनकी खिदमत में हाजिर Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna giderek hayır altında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e sanki aldatıyorlardı. Haşa. सारे हालात का नजर Ya Resulullah benim bütün malım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem इखलास कोई नहीं biliyordu ki bazı insanlarda ihlas yoktur. Bu bir kavgadır. महरूम करना चाहते हैं Kötü ahlaklı insanlardır. Çocuklarını mahrum etmek istiyorlar ve bu da caiz değil. इखलास से तो कर रहे हैं Bazıları hakkında düşünüyordu ki ihlasıyla yapıyordur. Ancak bunun neticesinde कोई वाली वारिस नहीं होगा वो çocuklar kalacak. Onların bir varisi olmayacak. Onlar तीन बन के लोगों çok zorluklar içinde kalacaklar ve dilenecekler. Bu hayır ikinci hayır ile çelişki halindedir. दूसरे मसले से मुतफात Şer'i mesele değil. ये इस्तेमाल क्यों नहीं करते उलमा अगर Bu delil niye çıkarmıyorlar ulemalar? दलील की तमाम Bu delil çıkarırlarsa मुताबिकत खाएंगे buna benzer bütün hadisler birbiriyle uygun olacak. Hz. Ebu Bakir'den tam aldı. और Onun ihlasına inanıyordu. दर धक्के नहीं Ve şuna da inanıyordu ki bunun evlatları इलाही çaresizlik içinde kalmayacaklar. İlahi beşaretler neticesinden miydi? Yahut feraset neticesinde buna inanıyordu ve onun Hz. Ebu Bakır'ın çocukları asla dilenmediler. Hz. Ömer radıyallahu anhu'dan yarısını aldı. और उनकी O ne kadar verdiyse बाकी ve onun ihlasını kabul etti. किया कि Diğerler hakkında नेकी के तौर पर karar verdi ki eğer onların hayırı olarak तो ben bunu alırsam बाज बच्चों के हक में बदी बन जाएगी bu hayır bazı çocuklar hakkında kötülük haline gelecek. Ve kendi çocuklara merhametsizlik, बार बार जिक्र फरमा akrabalara zikretmiştir Allah-u Teala sık sık onlardan. इसका तरजीह दे देना Ve diğer yüce gayeleri öyle yer tutmak ki bir hayır ikinci hayırı yok etsin. Bunu kabul etmedi Resulullah. ये हर फैसले के साथ Bu konu सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम her karar ile vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in बासूल फैसले करें ile birlikte devam eder. Eğer siz usulü ile tabi olarak karar verirseniz Resulullah'ın kararlarında tezat göremezsiniz. Bazı savaşlar anında कि बाज खास rızık o kadar azaldı ki bazıları yiyebilirdi ve bazıları aç kalabilirlerdi. Orada hepsinden aldı. Ve külliyeten her birinden aldı. के हक को
Orada kişisel mülkiyet hakkını eğer bırakıldıysa neden bırakıldı? Soru budur. Sebep açıktır. Sebep şudur ki Kur'an-ı Kerim bazı temel haklar insana vermiştir ki onlardan sonra eğer o hukuklarla birisinin parası çelişki halindeyse o parasına malik sayılmayacak. O derecede. Ve fi amvalihim hakkun lis-sâile vel mahrum. Onların mallarında öyle durumda söz konusu olabilir ki fakir ve sailin hakkı araya girmiş olsun. Birisi ne tercüme yaparsa yapsın, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu hadisi, bu ayetin bu konusunu bizim gözlerimizin önüne sermektedir. Eğer mallar insanların mülkü olursa, ancak onları yiyorlarken diğer insanlar açta kalıyorlarsa, o zaman Allah-u Teala Adem Aleyhisselam'dan şimdiye kadar insana bir hak vermiştir. Siz yiyeceksiniz, içeceksiniz ve çıplak gezmeyeceksiniz. Bu yasaya kişisel mülkiyet hakkı bununla çelişki halinde gelirse, o zaman anlaşılacak ki onların hakkı bu fazla paraya sahip olanların hakkına girmiştir. Böyle durumlarda, içtimai durumlarda birkaç insanın elinde para biriktirildiyse ve geri kalan para diğerlerin en az ihtiyaçlarını giderebilirse, hiçbir insana hak vermez ki zorla alalım. İktisadi nizam komünizme bağlı değil. Ancak bazılarının temel haklarının mahrum oluşu tehlikedeyse, o zaman bu ayetin bu manası olacak ki onların hakkı araya girdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki birisinin de fazla ise getirsin, az ise o da getirsin. Ve hepsini bir arada biriktirdi ve hepsi bölüştürdü. Bu günlük hayata bu yaşanmıyordu. Günlük hayatta genel bir yol vardı. Başka bir anlam veriyordu. Ve özel anlamda başka bir mana veriyor. Fakat arada çelişki yoktur. Çünkü üstün bazı usullere tabi olarak duruma göre o usullerin aydınlığında karar veriliyor ve onlarda asla bir çelişki yoktur. Durum budur. 1/3 dahi itlak olunur. 1/3 eğer öyle bölüştürürseniz ve derseniz ki ilk ölenin hakkı dahi onun kapsamındadır derseniz, o zaman siz hadisten delil çıkardınız. O Kur'an-ı Kerim'in açık kararına çelişti. 1/3'ü kabul ettiniz. Evlat hakkında 1/3 kadar gayri varise verilmektedir. İki şey kabul edildi. Birisi şu ki ölen önce onun ölen erkek çocuğu vardı. Para terekesi bölüştürülüyorsa, ben açıyorum bunu ki genellikle insanlar birlikte yürüyemezler. Onun için hatırlatmam gerekiyor. Ben ne diyorum? Adamın birisi mesela Zeyd ölüyor. Onun bir tane oğlu Bakır vardır. Daha önce vefat etmiştir. Kendi vefatından önce. Eğer o varis ise lazimen kızlara mukabil 2 alacak ve erkeklerle birlikte eşit hak alacak. Kesindir. Eğer gayri varis ise, o zaman bunların usulüne göre 3'ten birinden daha fazla kendisine verilemez. 3'te birine kadar bölme gayri varisin hakkı vardır. Evlat hakkında bunlar diyorlar ki caiz değil. Yani varis olacak çocukların hakkında fakirlere göre 1/3 kadar kendi kafalarına göre bölme hakkı onlara uygulanamaz. Bu kabul edilmiştir. Bütün ulemalar kabul etmişlerdir. Eğer adamın birisi ölürse, bu ayete göre, vasiyet etme emri verilen ayetlere göre
इस वसीयत के हक को इस तरह इस्तेमाल नहीं कर सकता kendi evladı hakkında vasiyet hakkını kullanamaz ki bazılarına az versin ve bazılarına fazla versin. वसीयत Çünkü bu bir çelişkidir. जो हिस्सों को Vasiyet ayetiyle çelişmektedir. मुअय्यन तौर O vasiyetin o ayeti kesin olarak haklar vermektedir. Ona nasiba mafruza denmiştir orada. इसलिए Zorluk budur. 3 तक की Onun için शायद 1/3'e kadar vasiyetten daha fazla yapamaz ve 1/3'inden biri varisler lehinde yapamaz. उसको गैर O zaman ölmüş olan gayri varis olarak verildi ona. इसलिए Bunu kabul etmemiz lazım. Onun için veraset bahaneleri yok oldu. एक बड़ा Eğer varis idiyse जाएगा 1/3 yasası nasıl ona uygulanacak? Varise bir şey verilemez. जो मुस्तकिल Ve varis ise müstakil talimata tabi olarak भाइयों के साथ शरीक kızlara nazaran 2 kat verilmesi lazım. Erkek kardeşliğe eşit verilmesi lazım. Böylece bunlar bütün riyaset nizamını yok ettiler. दूसरे उसूलों से टकरा जाएगा Karma karış hale getirdiler. समझ गए बात Ve bir usul ikinci usulüyle çelişki halindedir. Şimdi anladınız mı doktor bey? Uyuyor musun? Hayır uymuyorum diyor. दोहरा के बताएं 1/3 ben diyemiyorum ki tekrar et. Çünkü daha önce biz onu tecrübe ettik diyor. Ancak bu yeni konudur. मगर हो सकता है Ben anladım. जो Belki ज़्यादा तेज ना हो senin gibi akıllı olmayanlar da olabilir. Senin oğlan da anlamış olacak. O da çok zekidir. Anladın mı sen? Evet anladım. Maşallah o da diyor anladım diyor. Bir aile anladı. Elhamdülillah. Şimdi diğer ailelerde anlamalı. Bu 1/3 bahsini tartışmasını ben açtım. İlk olarak şu ki 1/3 usulü Kur'an-ı Kerim ile'den çıkmıyor. Çıkarılamaz. मैं कहीं ये नहीं देखा कि कोई मूसी Kur'an-ı Kerim'de yazmıyor ki गैर वारिस को अपनी जायदाद का bir insan gayri varislere para terekesinin 1/3'ini verebilir. का उसूल अहादीस से 1/3'inin usulü hadislerden çıkarılmıştır. दिया गया है और उनको ज़ेर Ve bazı hadisler terk edilmiştir. जो खुद Ve tartışılmamıştır. मुतसादिम है Onlar 1/3 usulüne çelişki halindedir. बाज़ों से वसूल O hadisler. करने की इजाज़त देते Ya külliyesen bazılardan alma hakkını verirler. थोड़ा बहुत तब बहस Hepsinden hepsini aldı. Az çok tartışması bir tarafa bırakıldı. करें कि O hadisleri göz önünde bulundurarak karar verin ve ispat edin ki bu caizdir. 1/3 kanunu. गैर वारिस O zaman 1/3 kanunu gayri varis hakkında diyorsunuz. शाख पर बैठे थे उसको काट दिया Kendiniz कि बेटा चूंकि वारिस है इसलिए उसकी औलाद को मिलेगा oğlan varistir. Onun için evladına verilecek. Varis ise o zaman 3'ten fazla niye veremiyorsunuz? कुरानी Eğer veremiyorsanız o zaman Kur'an-ı Kerim'in bu kararıyla çelişki halindesiniz. وَلِزْ زَكَلِ مِسْلُ حَزِّلٌ سَيَّنْ करते करते वहां पहुंचे उसके ऊपर तबर रख दिया Hadisten tıkararak उसकी वाज़ेह öyle bir yere gittiniz ki Kur'an ile çelişki haline girdiniz. छोड़ दिया Onun açık talimatıyla tesadüm haline girdiniz. Ve kendi delilinizi kabul ettiniz. झगड़े उठ खड़े हुए Budur और फिर tartışmalar. के असूल के ताबे बेवाओं को Sonra veraset usulüne tabi olarak dullar mahrum edildiler kendi haklarından. उस बेटे की बेवा भी Dullar dahi vardır. जो मर गया है उसकी O ölmüş olan çocuğun karısı, बहुत प्यार onun torunundan çok bahsediyorsunuz. Onu çok seviyorsunuz. Fakat Kur'an'ı seviyor olsaydınız Allah-u Teala her nerede hak verdiyse hepsinin hakkı tartışmaları olmalıydı. गलत कमान Dullar hakkında da ses çıkarılmalıydı. Yanlış yasalardır. जिसका कुरान तुम्हें हक Bazı şeyler kabul ediyorsunuz, bazıları terk ediyorsunuz. Kur'an ona izin vermiyor. Dulların hakkı nerededir söyleyin bakalım. Onun için her öyle bir ölenin hakkı dahi verilmeliydi. Ancak bu karar verilmesi lazım olan konudur. Hangi yaşta ölürse varistir, hangi yaşta ölmezse varis değildir. Bazı kimseler ar-recalo मिसाल से
rical kelimesinden çıkardılar ki rical ve nisadan, ki burada yalnız yetişkinler murattır. Eğer bu olsa o zaman ikinci ayet daha sonra da ben ona tartışacağım. Şimdi yalnız şu karar verilmek lazım diyor. Hangi çocuk varis ölmüş, hangisi gayri varis ölmüş? Eğer çocuklardan birisi ölürse ona ne karar vereceksiniz? Gayri varis mi öldü yahut varis mi öldü? Bunda vasiyet farz mıdır, değil midir? Onun hakkında vasiyet şöyle farz olabilir ki onun dahi bazı hakları vardır. Baba önce ölür, onun varisi olacak olanın annesi veresi alacak ve o ayet duracak ki bu hak biz veriyoruz, siz kim oluyorsunuz bunu yok eden? Sonra fakirler güzel tartıştılar. Eğer tam nikah olursa, mihir yazıldıysa, ister kadın kocasına gitsin gitmesin yarısına kadar mutlaka alacak. Ve bunda yaşlılık tartışmasını çıkarıyorlar. İster küçük çocuk olsun, onun nikahı dahi caizdir. Onun örneklerini sizin önünüze koydum. Şimdi çok enteresandır. Benim annemle alakalı olarak ben ediyorum. Hz. Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam zamanında Hz. Sahibzada Mirza Mübarek Ahmed ile birlikte benim annem nikahlandı ve onun karısı oldu. Ve mihir hakkı Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam lazimen koymuş olacak. Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam onu mihir hakkı koymasın, bu mümkün değil. Sonra bu eğer varis idiyse vefat etmiş olan dulun hakkı verilmeliydi. Niye vermediler? Yüksek doğruya gidecek. Bizim para tereke tekrar bölüştürülecek. O zaman her nerede İslam'ın yasasında kendi kafalarınıza göre araya girerseniz bütün nizam bozulacak. Son budur. Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam'ın detaylı olarak tartışmaya girmeden önce beyan etmiştir. O zaman krallara da mahkemeye verin kralları. Siz Adem'in oğullarısınız ve bütün iş tamamen bozulacak. Onun için bu tartışmalar kalp temennileri yahut okuduğunuz fıkhının eserleri neticesinde olmaktadır. Sanki fakirler son söz söylüyordu. Şeriat yapan fakirler idi. Halbuki onlar şeriat yapanlar değil, şeriatı açıklayan idiler. Her yerde onlar gaflet içindeyseler, insan hata yapar. Birçok sebep olur. Asla bizim hakkımız yoktur ki biz o hatalarda onların arkasından yürüyelim. İslam bize bunu gerekli kılmaz. Kur'an ile mütesadem hangi şey olursa, çelişkili olursa onu reddetmek sizin görevinizdir. Onun için Kur'an'ın üstün usulünü rehber tutun. Allah-u Teala bu ayet miras, veraset ile ilgili ayetlerde ne beyan ettiyse onları okuyun ve o üst usullere göre karar verin. O zaman çelişki olamaz. Mümkün değil. Eğer bir parça detaya girmeden kalırsa o zaman onu ya fakirler arasına bölüştürün ki Kur'an-ı Kerim'de onların zikri vardır. Onlar için dahi bir yer olmalı. Bazı bölmeleri eğer bakarsanız dikkatli bir şekilde her şey verdikten sonra yine bir şeyler kalır. Kimin için terk edilmiştir onlar? O ayete göre fakir ve yetim insanlar için bırakılmıştır. Yahut bir musi vasiyet etmiştir. Onun vasiyeti için terk edilmiştir. O da kendi hakları içinde vasiyet ettiydi. Bu konu 1/3 kadar doğru bunları çekti. Düşünmediler ki o vasiyette böyle bir hak vardır ki bir derece kadar onlar kendi mallarını gayrimusilerin arasına da bölebilirler. Ve bu da hak vardır ki fakir
fakirlere, miskinlere, उनके हक में कोई बात bölme anında gelenlere इस ख्याल lerin lehinde bir şey söz söylensin. वो अपनी Onun için bu vasiyet yerine gelecek. Ve düşünmediler ki her yerde İslami hükümet yoktur. बहस वैसे ही जरूरी नहीं Orada 1/3'ün tartışması zaten gerekli değil. माने में भी Çünkü İslamiyet yayılıyordu. O devirde de İslamiyet'in kendi sınırlarının çok uzaklarına kadar gitmişti ve orada cahilane, müşrikane yasalar vardı. Yahut diğer dinlerin yasaları vardı ki İslam çok ileri gitmişti. O zaman nasıl kamil kitap olurdu? Eğer vesiyetin aynı talimatını versek orada 1/3 yarı ve çocuklardan bahsedilirdi ve कानून जाएगा öyle ülkeler için diğer yasalar varsa orada o ülkelerin bir çaresini söylemezdi. Bu nasıl en güzel talimat sayılabilirdi. Onun için o ayetler çelişki olmadan devam etmeli Kur'an-ı Kerim'in beyan ettiği ve bu talimatın indirilmesi gerekliydi. Onun için öyle ülkeler mesela İngiltere, Almanya, Afrika'nın ülkeleri, Çin, Japonya ki oranın veraset yasaları evlat hakkında bambaşka karar veriyorlar. Orada gerekli olurdu ki ölen ölmeden önce öyle vasiyet etsin ki कोतेबा का मतलब Kur'an verdiği talimatı ileri sürsün. Koteba bu demek değil ki o çocuk hakkında vasiyet etsin. जबरदस्त Daha önce vefat etmiş olan. कोई जवाब Bu zorla bunu yaptırırlar. Hiçbir cevazı yoktur bunun. ये है लाजिम है Kuteba demek bu demektir ki lazimen vasiyet etme gereklidir. Her kim tehlike duyarsa ki insaf olmayacak ben öldükten sonra ve Kur'an-ı Kerim'in talimatına uyulmayacaksa onun görevidir ki Kur'an-ı Kerim'in talimatına göre karar versin. Vasiyet etsin. O vasiyetin kapsamındadır bu kısım. Ki akrabalara dahi bakın. Ama orada urfa terk edilmiştir. Kesin payları yoktur. Orada Kur'an kesin payı beyan etmemiştir. Siz de yapamazsınız. Ölen bilir ki ben İslamiyet'in talimatına göre vasiyet edersem dahi yine bazı diğer akrabalar olacak. Onlar hakkında bir şeyler yapmam lazım. Çünkü Kur'an onu benden istiyor. और निस्बत की कोई Onun için nispete bağlı kalması şart değil. Sonra eğer tartışma olursa o zaman şehadet nasıl olacak? Kim kimin elinde şehadet verecek? Kaç insan bulunacak? Eğer uzak olursa nasıl olacak? Bütün o ihtimaller göz önünde bulundurularak bütün dünyada olan imkanlar, vesiyet imkanları hepsini kapsamaktadır. Bu konudur. Ben bu ayetlerden anlıyorum. Ancak ulemalar बहुत ज्यादा तो कहा कि हैं और fakirlerin arkasında gittiler ve ıslah yaratarak istilahlara yakalandılar. Onlara nasihat ediyorum. Yeniden düşünün. Kur'an-ı Kerim'in talimatını göz önünde bulundurun. Eğer orada çelişki ile olursa hiçbir şey kabul etmeyin. Tekrar düşünün ki vasiyet nizamını nasıl yürürlüğe koymalıyız. राजे की Hazreti Mevlana Gulam Resul Rajeki radıyallahu anh और बहुत ही वसी नजर çok derin bir allameydi ve çok geniş idi. Takva ve bilgi her ikisinin seviyesi o kadar yükseldi ki hesaplarda olan üstü bir duruma sahip idi bu zat. Üç şey gözünden onun kişiliğinde vardır. Birisi takva, के नतीजे में çok yüksek dereceli कर्ज इख्तियार किया ve onun neticesinde sufiyane bir yolu benimsemiştir. İkincisi bilgi. वसी Zahiri bilgi o kadar geniş ki o kadar kuvvetli आपको मिलेंगे ki o kadar büyük ulemaları az bulursunuz. Zahiri bilgi bakımından dahi o kadar geniş bilgiye sahip olanlar. पर गालिब थी Ve üçüncüsü hepsinden üstün olan अतात का ऐसा ताल्लुक hilafete bağlılık ve itaat. Öyle ki halifenin ağzından çıkan kelimeyi खा लेते थे kendi bilgisini जानते थे कि tekrar ederdi कोई मैं इससे ve bilirdi ki
ben hata yapacağım eğer bunun elinde düşürsem ve bir tek söz söylemediği halifenin और अगर नहीं हुई halifeyle tam olarak uyum halinde olmayan eğer olmadıysa orada sessiz kaldı. दूसरे Dil uzatmadı asla. Diğer ulemaların öyle ihtilafları vardır ki ihlasın kıtlığı denemez ona. लोग इख्तिलाफ रखते हैं Her birinin takvası başka olur. Bazı kimseler ihtilaf olurlar. Caizdir fıkıh konusunda haram değil. Ancak benim beyan ettiğim söz budur. Hz. Mevlana Raceki'nin radıyallahu anh'ın hangi konuda halife bir şey söylediyse ve karar verdiyse ondan sonra kendi konusunu düşünerek hatayı düzeltti yahut da sessiz kaldı. İşareten dahi onun aleyhinde bir şey söylemedi. O öyle dediydi, bu böyle olmalıydı demedi. Hz. Mevlana radıyallahu anh bir yetim torun hakkında bir makale yazdı. Hangi senede yayınlandı bu? Hangi gazetede? Al Fazıl mıydı? मैंने एक दफा Yazılı değil bu. जमाने में ये मजमून पढ़ा था Ben bir defa daha önce bunu okuduydum bir zaman ve hatırladığım kadarıyla bu bizim bir dergimizde yayınlanmıştı. Oradan alınmıştır. Şimdi tekrar notlarda geldi ve nereden geldiği beyan edilmemiştir. हवाला दिया करें जो वो Sorun referans versinler. इल्मी मज़ामीन से Böyle şeyler gönderdikleri zaman bilgili हवाला दें तारीख इतिहाद बताएं lazimen referans vermeleri lazım. दूसरे फैसले Çünkü bazen diğer bazı kararlar daha sonraki kararlar etkileyici olurlar. मसलन Onları değiştirmemiz lazım. Mesela bundan sonra bir karar geldiyse ona bakmamız lazım olacak. मैयत आपने एक असूल ये बयान किया खुलासा ये है Meyyit bir usul şöyle dedi, özet şudur. Meyyitin, ölünün akrabaları akrabalarına göre varis olurlar. Akrabalıklarına göre. Buna bu usule tabi olarak baba varken dede varis olmaz. वालिद की मौजूदगी में दादा वारिस नहीं होता Ölünün babası varıyorsa dedesi varis değil. Ve çocuklar varsen torun varis olmaz. Bu özet budur. İlk olarak ben ediyor bunu. साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के कौल Hazreti Zeyd bin Sabit radıyallahu anh'ın sözü ला यरिस Buhari'de yazılı olan इब्ने La yarisu valadul ibne mal ibne bunu destekliyor. इन मानों Bu hadis असर है bu manada değil ki eserdir bu. फर्क यह है कि हदीस में हज़रत Hadis ve eserin farkı budur ki hadiste मुअय्यन Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kesin bir söz onlara iletilir, ona isnat edilir. Resulullah beyan ettiyse o hadistir. Bazı eshablar Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözlerini ve ameline göre वो bir delil çıkardılar kendileri. Onlar zannederler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in inancı buydu. Fakat takvadan dolayı demiyorlar ki Resulullah böyle inanıyordu. Diyorlar ki bu böyle olmalıydı. अब अपनी तरफ से कहें Eshablerin bu sözlerine eser denir. मौलवी साहब ने ये हज़रत ज़ैद बिन Hz. Mevlana radıyallahu anh Hz. Zeyd bin Sabit'in bu sözünü ileri sürmüştür. Hadis değil bu manada. इब्ने माल La yaresu veladul ibne mal ibne. Hiçbirisinin oğlu दूसरे बेटे के साथ विरसे में शरीक नहीं ikinci oğluyla birlikte verasette ortak olamaz. इसका मतलब ये है कि एक बेटा Bunun anlamı şudur ki bir oğul दोनों बैक वक्त ve bir torun her ikisi aynı anda verasetten pay alamazlar. Yani bütün erkekler ölmüşse oğullar o zaman en yakın olan akrabanın olmayışı neticesinde ikinci etkiye tabi olarak torunlar pay alabilirler vereseden. Fakat yaşıyorken denemez ki üstte bir del ve bir teki alttaki bir dal arasında çocuklar bu usule göre eşit olarak bölüştürülsün, bu mümkün değil. Ve bu söz Hazreti Zeyd'in çok derindir.
ve o günün durumunu göz önünde bulundurarak söylediğim gibi ben de aynı duruma inanıyorum. Benim de inancım şöyle budur. Son fıkıh fetva olarak değil söylemiyorum bunu. Bir ders olarak ben bunu inanıyorum. Benim bunu açmış bulunuyorum. Eshablar ikincisi şu. Eshablardan şimdi bugüne kadarki ulemalar hem fikirdirler ki torun varis olmaz. Len yecma'hullahu ala dalalate. İkinci delil söyledi ki bugünkü ulemada bir eğilim vardır. Torun mutlaka varis olsun. Bu yeni bir eğilimdir. Eski fakirlerde her mesleğe sahibi olanlara bakın. Hiç bir mesleğin fakihi hiçbir zaman fetva vermemiştir. Ki ölmüş olan çocuğun çocukları varis olacaklar. Ve bu da hadis vardır. Ki ümmet hiçbir zaman sapıklık üzerinde hepsi birleşemez. Mutlaka istisna söz konusudur. Mümkün değil ki bütün ümmet icma denir. Başka bir şekilde Hazreti Mevlana onu ileri sürüyor. Sapıklık üzerinde icma olamaz, bu mümkün değil. Onun için eski fakirlerin bunun üzerinde ittifakları, bizim fakirler bundan bahsetmiyorlar. Gördünüz mü? Hazreti Mevlana radıyallahu anh derin bir düşünceye sahipti. Hepsini araştırdıktan sonra söylemiştir. Üçüncüsü şunu söylüyor. Eğer şefkat temel alırsa, ben söylediğim gibi şefkat temel tutulmuştur. O zaman torun erkek ve kız tarafından her ikisi, ben söylemiştim Hazreti Mevlana Kur'an ve hadise göreydi onun düşünceleri. Onun için değil ki ben önce onu ezberledim ve size anlattım. Ben aynı kendiliğimden ben aynısını düşündüm. Hazreti Mevlana'nın düşüncesiyle uyum halindedir. Benim bilmediğim bazı konular olabilir. Mevlana'nın bildiği bazı konular. Fakat tabii kararlar bağlı olarak Allah-u Teala'nın lütfuyla bu ders ve daha önceki derslerde ben hepsini beyan ettim. Çıkardım delil. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın o konuları aynı şekilde araştırılırsa uyum halinde olur ve bu Allah-u Teala'nın bir lütfudur. Şimdi torun erkek ve kızın torunları ve yetim amcanın yeğenine dahi pay verilmeli. Eğer şefkat söz konusuysa dede mecbur edilemez torun için vasiyet etmeye ki yine de her Müslüman için bütün hakları için vasiyet telkin edilmiştir. Daha önce beyan etmiş bulunuyorum. Zerre kadar ihtilaf yoktur. Hiçbir Müslüman Kur'an-ı Kerim'in bu ayetlere göre mecbur edilemez ki mutlaka vasiyet etsin. Allah-u Teala tarafından bir nasihat vardır. O nasihat yalnız torun lehinde değil. Bu yanlıştır ki yalnız o nasihati yalnız torunlara sınırlandıralım. Bütün kızlar hakkında da olacak ve bütün yetimler ve müstahaklar hakkında olacak ve akrabalar, genellikle aileyle alakalı olanlar fakat fakir olanlar, hepsinin hakkında bir delil vardır, bir nasihat vardır. Onlara nasıl davranırsanız torunlara karşı da aynı şekilde davranın. Ancak torun lehinde gayri varisin hakkına bir şey söylemek meselesine gelince ya torun lehinde bir şey söylemek meselesine gelince bunu söylemek gereklidir ki bu evladır. Daha üstündür. İlk buna verilecek. İkinci ayet bunu destekliyor. Yetimlerin hakkını koruyun.
size varis olmadan önce vefat eden çocukların çok haklıdır. Ne derece kadar onlara verilebilir? 1/3 ile birlikte kesin bir karar verilince o zaman onlara verilecek. Gayri varis olarak onlara bir şeyler verilecek. O zaman öyle bir talimat ileri sürülemez ki Kur'an-ı Kerim'in varislerden daha fazla alsınlar. Çünkü payları değiştirmeye de bizim hakkımız yoktur. Kur'an-ı Kerim ile çelişki olmayacak. Bunun dairesi içinde kalarak bizim ulemalar tekrar bunlar üzerinde düşünmeleri lazım. Şimdi bundan sonra Malik Bey'in detaylı konusu bence bunu okumaya gerek kalmıyor. İleri sürdüğü deliller Hz. Mevlana Racekisi'nin konusunda da vardır makalesinde. Delil verirken takva ile diyor ki mesela bir hadis ileri sürüyor ki buna temel olarak muttafak aleyh hadistir. Asba mıdır, usba mıdır? Asba yani oğul varken uzak asba yani torun mahrum olacak. Gördünüz mü? Netice doğrudur. Fakat sonunda kendi merhameti neticesinde bir yol çıkardı. Her toruna farzdır. Torunu hakkında vasiyet etsin. Allah-u Teala ona öyle bir toruna varis kılmıyor. Bu her ikisi arasında tezat yok mu? Netice çıkarırken güzel netice çıkarıyor. Çünkü bilgili, muttaki bir zat idi. Ancak o devrin etkisi, insanların sözleri Kur'an'a bu itiraz olmasın ki torunlar bırakılmıştır. Ve buna benzer toplumsal baskı ki iyi niyetliydi. Kalbi çok yumuşaktı. O bakımdan başka bir yolla araya girmeye çalışmıştır. Diğerler dahi dediler kuteba diyerek farz dedi ve farz öyle ki eğer yapmazsanız kaza mutlaka yaptıracak. O zaman vasiyet ne demek? Eğer lazimen yaptıracaksa o zaman sanki kesin karar verilmiş oldu. Vasiyetin konusu budur. Şimdi Hazreti İbrahim Aleyhisselam ben bakıyordum diğer şeylerde söylememiz lazım. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın zikrini yaparken ben size söz verdiydim. Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'a müjde verildiği zaman ne düşünüyordu? Ve karısı ne düşünüyordu kendisine müjde verildiği zaman? Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın düşüncesi şöyle beyan edilmiştir. وَنَبَّهُمْ عَنْ ضَيْفِ إِبْرَاهِيمَ اِذْ دَخَلُوا عَلَيْهِ فَقَالُوا سَلَامًا. İbrahim Aleyhisselam'ın misafirleri hakkında dahi onlara bilgi ver. Dünya insanlarına anlat ki asıl ne yaşandı. İzdakalu aleyhi fekalu salama. O misafirler Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın evine girdikleri zaman evine girdiler ve kendi önüne çıktılar. Kalu salama. Dediler ki selam. Selam. Kala inna minkum vecelun. Dediler ki selamın melekler dediler içeri girenler. Dediler ki inna minkum vecelun. Biz sizden korkuyoruz ey gelenler. Sizden biz korku duyuyoruz. Kalu la tavcel.
जो खौफ रखते Hiç korkma dediler. हैं, मालूम होता है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम Korku duyuyoruz. Anlaşılıyor ki Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'a önceden tahmin ediyordu ki kavmin pisliğinden dolayı artık ceza görmelerine karar veriliyor. Mutlaka bir şey yaşanacak diye bekliyordu. आना तो Selama cevaben diyor ki कुछ डरता हूँ कि कोई बात tabii geldiniz, iyi geldiniz fakat korkarım mutlaka bunun altında bir şey vardır. Eziyet verici. में क्या उस तकलीफ के बाद Dedi ki ला size ne? कभी गुलाम अलीम La tavcel inna nubashshiruka bi gulamin alim. बहुत बड़े आलिम हैं Hiç korkma. खबरी दे Biz sana bilgili bir oğlanın müjdesini veriyoruz. Buna cevaben diyor ki kala bashartumuni ala ammasaniyal kebaru fabima tubashshirun. देते हो Siz bana müjde veriyorsunuz. कि मुझे बुढ़ापा Halbuki आ लिया है मस्तानी में छू गया yaşlılık beni yakalamıştır, bana gelmiştir. शुरू हुआ है मस्तानी केबरों का मतलब है बुढ़ापे Masaniyal kebaru यहाँ yaşlılık वगैरह का जो महावरा bana tam olarak beni yakalamıştır. गोया मेरे जिस्म में दाखिल हुआ Benim bedenime girmiştir. فَبِمَا تُبَشِّرُونَ माँ का एक तर्जुमा है किस बिना पर Neye dayanarak bana müjde veriyorsunuz? कालू बशर Bu müjde. बिल हक قَالُوا بَشَّرْنَاكَ بِالْحَقِّ فَلَا تَكُمْ مِنَ الْخَانِ हम तुझे हक के साथ बिठा देते Biz hak ile sana müjde veriyoruz. बस ना उम्मीद فَلَا تَكُمْ مِنَ الْقَانِتِينَ जो Sen ümitsizliğe kapılanlardan olma. Meyus olanlardan olma. Yani yaşlılığa işaret etti. Onlar da anladılar ki melekler zannettiler ki kendi yaşlılığından dolayı ümitsizdir. Hz. İbrahim Aleyhisselam bunun batıl olduğunu söylüyor. قَالَ وَمَنْ يَقْتَنُ مِنْ رَحْمَةِ رَبِّهِ إِلَّا الضَّالُّونَ गुमराहों Bu nasıl mümkündür? दूसरे लोग भी खुदा Ki sapıklar dışında diğer insanlar da Allah-u Teala'nın rahmetinden meyus olsunlar, ümitsiz olsunlar. Bu mümkün değil. Ne diyorsunuz? Başka bir şey gözlerimin önündedir. Onlardan şu da olabilir ki yaşlılık çocuğu ya kim bakacak çocuğa? Kim onları terbiye edecek? के लिए मैं दुआएं करता हूँ İstediğim gibi ve dua ediyorum ben onun için. Çünkü her ne zaman dua ettiyse orada evlat için मामूली तौर पर नेक evlat lehinde olağanüstü bir şekilde hayırlı olması ve Allah korkusunda olmaları konusunda dua vardır. Her ne zaman dua etmediyse Allah-u Teala kendi zatı lehinde müjde verdi. Ve min zürriyete dedi. औलाद थी या Benim evladım dahi dedi. Evlat var mıydı, yok muydu? Hemen istedi. Bu ruh idi. देर बाद औलाद हो रही है Yaşlılıkta. Ve o kadar yaşlılıkta bana uzun çocuk bana veriliyor. Ben onları nasıl yetiştireceğim? अब दूसरा Gözlerimin önünde. Nasıl onları büyütebileceğim? Şimdi ikinci ayet Zariyat suresindendir. आयात Al-Hacer suresinden idi deminki. अज़ारियात Zariyat suresinde 25 ile 31 ayet arasında ayet şöyledir. Halataka hadiso zefe İbrahim el-Mukramin. मुअज़्ज़ज़ मेहमानों Sana İbrahim'in saygıdeğer misafirlerin haberi sana gelmedi mi? है यहाँ इससे मुराद जिक्र है कति बात Bundan murat zikirdir. बल्कि वाक़ Kesin duymuş olan değil, kesin olay. वाक़यात Hadis kelimesi bazen olaylarla ilgili हदीस का इतलाक़ होता है ये लफ्ज़ इस हक़ में बोला जाता है itlak olunur. Hadis kelimesi. इब्राहीम के मौजूद मेहमान Sana İbrahim'in saygıdeğer insanların hadisesi sana gelmedi mi? İzdakalu aleyhi fekalu salama. Kala salamun kavmun munkarun. मुनकर हैं दरअसल उसी बात से जा रहा है Burada munkarunda aynı şeye işaret edilmiştir. İnna minkum vecilun. उनका तर्जुमा करते हैं Tercüme eden munkarun tercümesi ecnebi diyorlar. होता है कि जिनकी अमल Munkarunun bir anlamı bu olur ki वो तो मेहमान था onların işleri sevimli değil. Tabi misafirseniz.
Fakat öyle iş için geldiniz ki biz korkuyorsunuz. Onun için munkarun demek gelir gelmez gizli korkulara işaret eder ve onunla çelişki halinde değil, demin beyan ettiğim konuyla onun başka bir yönüdür bu. Kâla selam. Onun için uzak değil ki bir seferinde bu müjde gelmiş olsun ve başka bir seferde bir müjde verilmiş olsun ve başka bir olay yaşanmış olsun. Ve bazen bir müjde sık sık verilir. Değişik şekillerde verilir. Hz. Meryem ile alakalı olarak açık olarak Kur'an'dan ispat ediliyor ki sık sık rüyalarda da verdi ve melekler mütemessil olarak da müjde verdiler. Onun için bir şeyin iki ayrı ayrı beyanatıdır demek doğru değil. Bu sık sık yaşanmış olacak ve her ne zaman yaşanırsa aynı şekilde az da olsa soru cevap olur. Aynı şekilde aynı şeyler tekrar edilmez. Faraga ila ahlihi facabe iclin samin. Onları bırakarak kavm-ı munkarun tercümesi ecnebi yapmak bu bakımdan doğrudur. Murat şu olabilir ki siz tanınan insanlar değilsiniz ve bu bakımdan bu tercüme yapmak daha güzel o gibi görünür. Eğer vecelun ile birlikte bir şey olursa o zaman demin beyan ettiğim olacak. İkinci detaylara göre anlatıyorum ki bu olay birden daha fazla olabilir. Bu sefer olayın detaylı şöyledir ki Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın o bölgenin insanlarını tanıyordu. Ve tanıyordu ki bazen Allah-u Teala diğer insanlar vasıtasıyla sözler ulaştırır. Onların gelmesi, onların yolları, onların çehreleri vesaire anlatıyor ki bunlar genel insanlar değildir. Onun için dedi ki el-mukramin, çok yüce insanlarsınız, saygıdeğer. Ve onlara münker demek bu manada daha uygundur. Vecelun kelimesi olayıdır. Münker bu manadaki bunlar ecnebidir. Yabancıdır. Burada görülmemiştir bunlar. Saygıdeğerdir ama dışarıdandır. Eğer bu doğru olursa o zaman tam buna göre bundan sonraki ayet buna uygundur. Faraga ila ahlehi faca'a be iclin samin. Onlara sormadı. Aç mısınız değil misiniz? Yemek yiyecek misiniz ya yemiş misiniz? Bugünlerde genellikle sorarlar misafirlere. Önce yemek getirin. En güzel ahlak budur. İbrahim Aleyhisselam'ın sünneti budur. Ve yemek yenmiş mi yenmemiş mi onu tartışmayın. Çünkü sorulduğu zaman ben birçok defa gördüm. Bizim evlerimizde de olur. Ben onlara mani oluyorum. Çünkü geleni belaya sokma gibi bir şeydir. Bazı insanlar yemek halinde olurlar ve utanırlar. Ve eve gitsinler istiyorlar. Yemek yedin mi yemedin mi derseniz birçok insan ahlak ve doğruluk arasında karar veremezler. Bocalarlar. Ahlakı doğruluğa feda ederler ve yedik derler. Bazı kimseler hayır yemedik derler. Fakat derler ki yememiştir ama biz aç değiliz derler. Bu gibi musibete sokmaya ne gerek vardır? Yemek varsa çağırın, gelin yemek yiyelim deyin. Eğer yoksa bir şeyler sunun onlara. Sormaya gerek yok. Ne yediniz? Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın sünneti buydu. Raga ila aleyhi faca beycilin samin. Kendi ehline dikkat etti. Ve bir tosun getirdi. Bir dakikada olmamıştı. Kesilmiş ve pişirilmiş. O ana kadar beklediler. فَقَرَّبَهُ اِلَيْهِمْ قَالَ أَلَا تَأْكُلُونَ Dedi, yemez misiniz dedi. Hayret içinde kaldı. Çünkü ilk olarak misafirler gelirler. Evde bir otel yoktu o devirde. Oradan yemiş olacaklar. Genellikle insan zannederler ki açtırlar. Yolculukta ile geldiler. Fakat bir çocuk
yakaladılar, kestiler, ondan sonra onu kavurdular, ondan sonra yemek getirdiler. Ne kadar yemek yendiyse tekrar insan aç kalır ve onun güzel kokusu ile birlikte insan yemek yemişse yine de sabredemez. Onun için hayret ile sordular. Ala takulun fa ocasa minhum khifa. Şimdi burada dahi khifa vardır. Korku duydu. İlk olayda tekrar edilmedi. Onun için bu imkan vardır. Her ikisi bir olay olabilir. Bu imkan eğer kabul edilirse o zaman durum böyle olacak. Vecelun daha önce dedi. Bir olay geçtikten sonra ki onun bazı emareleri ortaya çıkınca vecelun dedi. Ve söylediğim gibi müjdeler bazen birden daha fazla verilir. O zaman ki müjdeler başka olur. Orada bu gibi detaylar söz konusu olamaz. Buna rağmen ben zannediyorum ki bunlar iki ayrı olaydır. İlk olayda yalnız Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın zikri vardır. Ve orada iş bitiyor. Bu olayda İbrahim Aleyhisselam'a müjde verilmedi. Onun karısına müjde verildi. قالوا لا تخف karısına haber verildi. Öyle ki o duydu onu ve kendisine müjdeyi isnat ederek araya giriyor. قالوا لا تخف فبشروه بغلام عليم. Aynı oğlandır. Bilgili bir oğlanın müjdesi veriliyor. فَاَقْبَلَتْ اِمْرَاتُهُ فِي سَرَّةٍ فَسَقَّتْ وَجْهَهَا وَقَالَتْ اَجُوزٌ اَقِيمٌ. Kadınlar bazen yüzlerine tokat atarlar hayret için. Hele böyle mi, bu ne nasıl olur? Bu kadınların eğilimi eskiden beri var olmaktadır. Onun için bunda bir zorluk yoktur tercüme yapma konusunda. Tercüme edenler utanıyorlar. Diyorlar ki böyle vurdu diyorlar. Hz. Müslim radıyallahu anh tercüme ederken aynı hisse girdi. Kadın geldi ki yüzünde utanma hissi vardı. Elini yüzüne vurdu ve ben dedi ki ben bir kadınım, çocuk doğurmaz bir kadınım. فَاَقْبَلَتْ اِمْرَاتُهُ فِي سَرَّةٍ. Sarra ne demek? Utanma mıdır? Utanma amareleri vardı yüzünde. O bakımdan açıldı ki el vurmak Müslim radıyallahu anh'ı tuhaf gördü. O kadar büyük peygamberin karısı hakkında böyle tercüme yapacak ki yüzüne tokat vurdu. Bir sebep beyan edelim ki bunun cevazını ortaya çıkarsın. Utanmayı bunun cevazı olarak dedi. Sarra kelimesine bakın. Notlara da yazılıdır. Sarra yüzündeki siyahlık demektir. Yüzü üzerinde karalık oldu. Utanma ile alakası yok. Edep nerede varsa edep ile alakalı olan tercüme edenler ihtiyat ederek mümkün olduğu kadar asıl Arapçanın kelimelerini yumuşatarak ikinci dile aktarırlar. Bu korkuyla ki biz böyle tercüme yaparsak biz bir hata yapmayalım. Terbiyesizlik, edepsizlik yapmayalım. Sonra izahatı verirler. Yüzü simsiyah oldu. Çok sert bir tercümedir. Çehre üzerinde biraz amareler görüldü. Nispeten daha yumuşaktır ve yakındır asla. Utanma ile bazen insanın yüzü kıpkırmızı kesildi olur ama siyah olmaz. Müslim Maud böyle demiştir. Karısı geldi ve yüzünde utanma amareleri vardı. Elini yüzüne vurdu. Bu tercüme mutlaka vermemiz lazım. Yüzüne tokat attı, kendi yüzüne. Ve dedi ki ben çocuk doğurmaz bir kadınım.
ben nasıl olabilirim? Buradaki utanmada biraz ümitsizlik vardır. Hz. İbrahim Aleyhisselam hakkında o yoktu. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın cevabından sonra melekler bir şey demiyorlar. Buna söylüyor. Kalu kazalik kala rabbuke innehu huvel hakimul alim. Evet, böyle olacak. Sen yaşlısın. Sen çocuk doğuramazsın. Kabul ediyoruz. Ancak senin Rabbin dedi. Onun için bu mutlaka böyle olacak. Bu ikinci olaydır. Üçüncü daha zamanımız var. Onu da okuyacağız inşallah. وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى قَالُوا سَلَامًا قَالَ سَلَامٌ فَمَا لَبِثَ أَنْ جَاءَ بِإِجْلٍ حَنِيذٍ. Bu ikinci olaya benzer derin bir şekilde. İlk olarak hemen tosun getirmeye olayı yoktu. Ya başkadır ya da bu başkadır. Bence bu imkan vardır ki ilk müjde Hz. İsmail Aleyhisselam hakkında olsun ve ikinci olay Hz. İshak hakkında olsun. Hz. İsmail hakkındaki müjdenin zikri Bible'den de vardır ve orada kadın söylemedi öyle söz, çünkü evin sahibesi başkaydı ve onun hakkı yoktu ki orada sahibe olarak gelecek misafirlerle konuşsun yahut sahip olduğunu ileri sürsün. Bu uzak değil bence. Aynı düşünce sahibim. Daha fazla araştıracağız. İlk olay yer başka ise Hz. İsmail Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesi olacak. İkinci sefer olduğu zaman bu yaşlı idi ve daha çocuğu yoktu. Onun için burada onun zikri vardır. فَلَمَّا رَعَا اَيْدِيَهُمْ لَا تَصِلُوا فَاَجَسَ مِنْهُمْ خِيفَةً قَالُوا لَا تَخَفْ اِنَّا اُرْسِلْنَا اِلَى قَوْمِ لُوطٍ. Hz. İbrahim Aleyhisselam dedi ki onlar tosun gelmesine rağmen onların elleri ona kaldırılmıyor. O zaman korku duydu. قَالُوا لَا تَخَفْ korkma. Biz Lut'un kavmine gönderildik. Yani korku kendi zatı değil, kendi kavmi hakkındaydı. Başka bir musibet şimdi gelmek üzeredir bir kavme. Hayır, sen üzüntüye kapılma. Bu Nuh'un olayıdır. Nuh hakkında biz bir mesaj getirdik. Ve acasa bunun üzerine dedi ki Kur'an-ı Kerim der ki وَمْرَأَتُهُ قَائِمَةٌ فَضَحِكَتْ فَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقَ. O zaman onun karısı oradaydı. O güldü. Dayaka aynı anda ümitsizliğe kapıldı. Gabrana der. Üç tercüme mümkündür. Üzüntüye kapıldı. Üçüncüsü güldü. Üçüncüsü aybaşı başladı. Bu tercüme dahi burada uygulanabilir. Öyle tuhaf bir haber idi ki bazen bazı kadınların aybaşları olan üstü bir korku yahut sevinç haberi neticesinde birdenbire başlarla bazılarının sütleri çıkmaya başlar. Allah-u Teala kadına bazı uzuvlar vermiştir erkeğe. İster göğüs olsun, ister rahim olsun. Onlar üzerinde büyük bir olay, birdenbire olan olayın etkisi altında kalırlar. Onun için mümkündür. Aynı haber etkili olmuş olsun. Ve ona benzer bir konu Hz. Meryem'le alakalı olarak da beyan edilmiştir. Melek geldi, güzel bir olay oldu Hz. Meryem'in içinde. O da bir değişiklikler yarattı, bazı değişiklikler. Burada birbirine benzer bu olaylardır. Bu her ikisi Hz. İshak'la alakalıdır. Ve kadının zikri yoksa Hz. İsmail Aleyhisselatü Vesselam'ın zikridir ve daha önce geçmiştir.
قالت يا ويلتا أألد وأنا عجوز وامرأة قائمة قالت يا ويلتا أألد أنا وأنا عجوز وإن هذا بالي شيخا. Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın temsilcisi olarak da konuşuyor. Bana müjde veriyorsunuz. Ya velata. Bu ne oldu? Ana acuzun, ben yaşlıyım. Haza bali şeyha, bu benim kocam da yaşlıdır. İnna haza le şeyun acib. Bu çok tuhaf bir şeydir. Kalu atacabina min amrillahi. Dediler ki sen Allah'ın emrine mi hayret ediyorsun? Rahmetullahi aleykum ve berekatuhu ahlel beyt. Ey ehl-i beyt, sizin Allah-u Teala'nın merhameti var üzerinizde. İnnehu hamidun mecid. O çok yüceliklere sahiptir. Mecid kelimesi Hamid ile birlikte beyan edilmiştir. Sebebi şudur ki senin çocuğun olacak. Fakat dünyada gülünç düşmeyeceksin. Allah-u Teala senin zatında öyle temiz değişiklikler getirilecek ki sen gençlikle getirileceksin ve sağlık içinde doğuracaksın. Başka bir konuda daha burada beyan edilmiş oldu. Ehlel Beyt tercümesi Şiiler. O mu doğru yahut bizim tercümemiz mi daha doğru? Onlar derler ki Ehl-i Beyt'in kadınlar için kullanılmaz, evlat için kullanılır. Burada kadına muhatap olarak Ahlul Beyt deniyor. Ahlul Beyt, size merhamet olsun, rahmet olsun. Kesin olarak ispat edildi ki Ehl-i Beyt'in Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala katında ve Kur'an'da buna göre kadınlar dahi bunun kapsamındadır Ehl-i Beyt. Onlardan ayrı olmazlar. Ve evlat dahi olur. İnnehu hamidun mecid. فَلَمَّا ذَهَبَ عَنْ إِبْرَاهِيمَ الرَّوْءُ وَجَاءَتْهُ الْبُشْرَى يُجَادِلُنَا فِي قَوْمِ لُوطٍ اِنَّ إِبْرَاهِيمَ لَحَلِيمٌ أَوَّاهٌ مُنِيبٌ. Bu korku bitince bazı korkuları vardı. Ne insanlardır? Yemek de yemiyorlar. Bu düşmanlık alameti dahi olabilir. Melekler idiyse mütemessil olmalarına rağmen niye yemek yemiyorlar? Belki tehlikeli bir haberdir, korkunç. Lut Aleyhisselam'ın haberi oldu. Lut Aleyhisselatü Vesselam'ın kavmi azaba uğrayacak diye haber verdi. Ondan sonra da Avvahum Munib. Çok rahmet, sevgi gösteren ve halim olan birisiydi. Çok iyi bir tabiata sahip olan birisiydi. Burada Allah-u Teala ile kavga etmeye başladı demek değil ki, küstahlık değil. Fazla merhamet. Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın şanı idi, kişiliğiydi. O zaman diyor ki Ya Rabbi sen bağışlayansın, affet. Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın olayı buydu. Benim bunun hakkında dediydim ki 3 ayet vardır ayrı ayrı. Ben bunu sizin önünüze koyacağım dediydim. Bunun gözü altında ilk ayete geri gittiğimiz zaman orada Beşşernâke bil hakkı vardır. Beşşernâke be İshak değil. İshak'ın zikri eğer varsa kadın ile alakalı olarak vardır. Her nerede varsa. Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesi, ilk müjdesinde öyle bir haber yoktur. Ne kadın konuşuyor, ne bir ses çıkarıyor ve rahmetin meyusluğunun izharı, belirtisi burada olduydu ilk olayda. Bundan anlaşılıyor ki ikinci seferinde geldiği zaman Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam soru sormadı. Çünkü o olay olmuştu o ana kadar. Onun için hangi kadından çocuk doğuracaksa o soru soracaktı. Ve aynısı soru sordu ve başkası sormadı. Şimdi geri kalanı var. Yarın inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.